kita malam ini mau membuktikan untuk menghadirkan sosok-sosok yang ada di penunggu sumur tua ini ya. Kita lagi melakukan proses pembakaran menyan gitu ya. Jangan lupa subscribe NDI official bos ya, dan follow konten hiburan horor kami ya. Semoga malam ini nampak sesuatu makhluk-makhluk astral tertangkap kamera atau pergerakan, suara, ketawa dan sebagainya gitu ya. Hadir. Hadir.